Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Xrahinkil li xwanjik sa' xyanqeb'. Chirix a'in yoqo chi aatinak chiru li kutan a'in, yoqo chi ilok sa' li hu Josué capítulo 18 versículo 1 ut versículo 2. Arin yo chi aatinak chirix naq wuqub' li xteepaleb' laj Israel li toj maji' ke'xk'ul li xch'och'eb' sa' xyanqeb' li jun tasal. Kiwank jun li komonil aran Silo b'arwi' kijek'imank li xch'och'eb' eb' li teep li kok'eb' chik b'ayaq chiruheb' li jun tasal. Ab'anan ke'xb'aanu jun chik li k'anjel, ke'xwaklesi li loq'laj na'aj li naxjalam'uuchi li xwanjik li Qaawa' Yos sa' xyanqeb' li xtenamit. Jo' li kixyeechi'i chaq reheb' li xtenamit naq taawanq sa' xyanqeb', Éxodo 25:8, Levítico 26:11 ut 12. Wi li Qaawa' Yos wank sa' xyanqeb' li xtenamit, te'ruuq chixk'ulb'al li rosob'tesinkileb' ut sa' xk'ab'a'eb' a'an osob'tesinb'ilaqeb' ajwi' li tenamit li wankeb' sa' li xjunsutameb'. Qab'ihaq li naxye qe li hu Génesis capítulo 12 versículo 3. Wosob'tesiheb' li te'osob'tesinq aawe ut tinmajewaheb' li te'majewanq aawe. Osob'tesinb'ilaqeb' sa' laak'ab'a' chixjunil li tenamit sa' ruuchich'och'. Usta chixjunileb' li k'anjel juntesal li ke'xb'aanu li tenamit aajeleb' ru, ab'anan wank jun li tz'aqal aajel wi' chik ru chiru chixjunileb' a'an, a'an li loq'onink ut li xnawb'al naq li Yos wank rik'ineb' wank sa' li xyanqeb'. Moqon ki'oksimank ajwi' li rochoch li Qaawa' Yos li ke'xyiib' cho'q re, re xjultikankil junelik li xtiikilal li Qaawa' Yos rik'ineb' li tenamit ut re naq ink'a' taasachq sa' xch'ooleb' li tenamit li xchaq'rab' ut li sumwank sa' xyanqeb' a'an ut li Qaawa' Dios. Maare anaqwan maak'a' chik li rochoch li Qaawa' Dios b'arwi' nab'aanumank li k'anjel li nab'aanumank chaq najter, jo' li mayejak ut li kuyuk ut sachok maak li nab'aanumank jun sut chiru li jun chihab'. Ab'anan, li qe laa'o a'an li tz'aqal yaal li k'utb'il chaq rik'ineb' li k'anjel a'in li neke'xb'aanu chaq lix tenamit li Qaawa' najter. Li qe laa'o a'an li tz'aqal yaal ut a'an li wank sa' choxa. B'arwi' toj yo chi k'anjelak li Qaawa' Jesus chirixeb' laj maak, re risinkil chi junwaakil sa' xb'een li qaruuchich'och' li reetalil li maak. Ut rik'in a'an naqak'ojob' li qach'ool, jo'kan naxye qe li hu Hebreos, capítulo 6, versículo 19 toj 20, b'arwi' li Qaawa' Jesus ki'ok chan sa' qak'ab'a' jo' li xyuwa'il aj tij. Ut sa' ajwi' li hu Hebreos capítulo 9 versículo 11 ut 12, Ab'anan kik'ulunk li Kriist, li xyuwa'il aj tij, re li sahilal chaalel, kik'ulunk sa' jun muheb'aal q'axal loq' wi' chik ut tz'aqal re ru, ink'a' yiib'anb'il rik'in uq'ej, naraj naxye maawa' re a ruuchich'och' a'in. Ma xak'e reetal? Ut naxye wi' chik qe li capítulo 10 re ajwi' li hu Hebreos, 9, versículo 22. Jiloqo b'i' chi xk'atq chi anchal qach'ool, chi anchal qapaab'aal, ch'ajob'resinb'ilaq li qach'ool chiru li ink'a' us ut ch'ajb'ilaqo rik'in saq ru ha'. Versículo 23 naxye, Qachapaq qib' chi kaw rik'in li qoyb'enihom li naqach'olob' xb'aan naq li Yos naxk'e li b'arwan naxyeechi'i. Sa' xwaklesinkil wi' chik li loq'laj muheb'aal sa' xyanqeb' li tenamit xb'aan laj Josué re xk'utb'al chiruheb' naq wank tz'aqal aj e ut wank jun li k'anjel li naxb'aanu li loq'laj na'ajej a'in jo' li rochoch li Qaawa' Yos sa' xb'een a ruuchich'och' a'in ut sa' xyanqeb' chaq laj Israel rik'in li santuario. Ut laa'o anaqwan naqanaw chik naq wank cho'q qe maawa' yal ka'ajwi' reetalil li loq'laj na'ajej, a' b'an tz'aqal li loq'laj na'ajej b'arwi' li Qaawa' Jesus yo chi k'anjelak chiqix anaqwan. A' yaal tana jo'k'ihal malaj chanru tixyal xq'e li ruuchich'och' chi qat'anb'al sa' li qapaab'aal, ink'a' taxaq taqajal li qilob'aal rik'in li Qaawa' Jesus. Relik chi yaal naq naab'al li k'a'aq re ru li naraj qajachb'al rik'in li qapaab'aal, qisinkil rik'in li Qaawa' Dios. Ab'anan, jo' naxye li hu Hebreos, qachapaq qib' chi kaw rik'in li Qaawa' Dios. Wi naqak'ojob' li qapaab'aal rik'in lix k'anjel li Qaawa' Jesus, li kixb'aanu chiru li krus, li yoo chixb'aanunkil anaqwan, nokoru chi royb'eninkil rik'in li qapaab'aal li hoonal naq li Qaawa' Dios taasuq'iiq chaq re xxokb'aleb' eb' lix tenamit re naq taawanq sa' xyanqeb' chi junelik jo' naxye qe li hu Apocalipsis 21:3. A'an a'in li xmuheb'aal li Yos rik'ineb' li poyanam. Li Yos tixk'ojob' li xmuheb'aal sa' xyanqeb' ut a'anaqeb' li xtenamit ut a'anaq li Yos rik'ineb'. Yooko chi xraqb'al li qak'anjel chiru li kutan a'in rik'in li aatin a'in li naxwaklesi li qach'ool jo' aj paab'anel. Jo' k'ihalo li yooko royb'eninkil li hoonal a'an naq li Qaawa' Dios taak'ulunq chi xxokb'aleb' chixjunileb' li xtenamit. B'antiox aawe naq xinaawochb'eni sa' li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Nink'e junelik laab'oqb'al re naq tohaawochb'eni sa' jun chik li qak'anjel.